Martang yang mahita. Tung mandok mauliate hami tuho ali di batanami di bagasan bason nunga hupuji hupasanga pami ho marhite edde puji-pujian. Toho mali di batanami ikut duhami manabaho di bagasan todi dohot hati goran. Ido di halamoko. Alani ali Tuhan ikut do marsitu tuhami manadaho asa marhitan ho tadahami ho ali di batana situng boy manobahami boy hami manobaho ima debatan sitong asa terudi hami Tuhan gak bisa luhut na hami mendapat halua manang hanguluan saliling nililing na lubisiani ali Tuhan boy hami saluhut na patariason hatami asa tungku dang jolma bongot Tuhan jaumu atau ngale debatan nami nung ada betikina ubegi hatami butuh hami tekas do Tuhan yang gua hatami hasitungamu doi hatami huasong doi. Jalan sudah jol mana persia jalan menjal hatami diliau kodo gabe akka anak ni debata. Atau ngale debata nami. Hatahum hatami merhita na pesom di bagasan kitu Yesus martangi yang hami tuho. Amin. Shalom. Horas madihita saluhut na damang dainang. Hita bangso Batak na samudar jala hita pe samudar alar persia hita di bagasan Yesus Kristus. Ia turpuk di hita di bagasan Budariong imanan yenat sian ulang apostel pasal 10 itu ayat 20 songonon maridok disi. Adi namar dalani au mamerengi akka sisobamuna gabe pangau ma langgatan sada nasinuratan tu debata nasutinada atong nasinubamuna nasutinada munai ido hubaritahon Tuhamu songonido saat ni hatani tuhatta nabui pahusorota di bagasan rohatta damang dainang ia suraton di suraton di ulaunya apostel jala di 7 Mei tuhalak Aten. Ujui na masuk si Paulus tuhalak Aten laos merdalani may bana di bareng ibana madisi gudang akka wiruhiran akka ganaganan jala jolmana disipena mamili debata sileban. Aliadong di tengah-tengah ni kota ima nang hutanam emeti sadalanggatan. Nah di surat disi ima tu debata nasutinadda. Alanido laos gabetema dihita saburginon ima manada jala manobba debatana sitong. Asaunang be songon halak Aten. Nya damang dainang taingot jala taboto dope ya hita halak Batak adorang sorolop sino mensen tutano Batak tung masih gudang do putana jolo manobba debat siliban buta boto doi ima debata mulai jadi nabulun gudang do halak Batak na maranggapan yang go debata mulai jadi nabulun ni ima debata stop palangi do tano hape malo tabereng do dang songoni sabutulna satu sunari pe gudang do pe jol mamar tonggo ima tumula jadi nabolon alias tikosna yang go debata mulai jadi nabolon na sirmani halak Batak dang adong tabereng perdumuan ni tu Yesus manang tutor di perbadia atau ngisi do hape debata na tikosi damang dainang di bebertai suraton yang go debata natikos ima debata Jahoba ama anak dohoto di perbadia. Tung swadong do debata natikos. Dukun ni debata ama anak dohoto di perbadia. Ima debata Jahoba. Ananido gabe di Bartos si Paulus do
tuhalak aten. Ima debatan atikos. Jadi songon isini jamitata ima na langsung si Paulus makatahu ni. Di surat doi dulaunya apostol 10 pitu at 10 lalu diberitahu manisi taringot tu Yesus. Do taringot tu haheheon ni akan amate. Satikos na do taboto yang go nagabi si palua hajol maon dang adong agi sepe. Ditaruni lang itong dang adong dileo debataman ng natuisyo. Dukon ni hola tu Jesus Kristus na buhi gabi si palua hajol maon siyan sa luhut na dosa. Di surat di diulaw ni Apostol 4 ayat 12. Manang marperdumuan may hatan itu hatan nama dokon ima audo dalan hasitongon dohot hanguluan ni na Jesus. Suwadong sahat tua may yang go semer hite-hite yau ninna Tuhan Yesus. Alani damang dainang asa tekas mata boto tutu unang be adong diruhata nama dokon nagabe gudang do perhitian tu surgoi. Ni anak kapangarato gudang do soni mandok. Oh, melunung gudang di dalamnya kaliat manang ka kota manang nakahuta di dokon. Ah, na penting taulah nak kanaringkan. Na penting berjuhi ta. Bohape sudah maulah na berjuhi ikut do surgoninna. Alian bahatan itu hatta mandok kotak songoni. Ikut do ditadda debatan atikos, ade batan atikosi ima debata ama. Ola dua anak nana sasade di leoni ma Jesus. Asa unang mago, ganup na persyeto Jesusi. Jala, asa hanguluan sa liling-liling na, jaka jolma na persya tu Jesusi. Alani damang dainang, perlu matong taboto. Ima, napola Jesusi roto pertibiyon, dipakai mana daging ni jolma, mata ibadah dia benar silang, perlu adong opat pangetusyota. Ya Jesusi, ima si palua na sumurung. Jesus si palua na sumurung dang adong na asing. Dang boy si Musa, dang boy si Abraham, dang boy na asing. Manang akan nabi-nabi na asing, rasul na asing tuk sa boy. Alay holan Jesus do. Napaduha mo Jesus nung mangulahon na sudinggan. Ahaman na diulahon na ima. Napala silang iba na di Golgota. Dulu semudarna dungi. Dung di jalo iba na nasomi, didok iba nama tete lestai. Lapatan na nung nga saebe, nung nga marujung. Hata nung nga marujung, dang lapatan na nagabi para matayin na ipinabuana. Alay, nung nga marujung. Ima, na niulahon ni Jesus si ulaw na sumurong. Ima taringot na manggarar dosa iba na dosa ni saluhut halak na mardosa. Dosa na salpu, dosa tikyon, dosa na ng ro. Sudah dosa nung digarar Jesusi. Jadi mau persiah itu Jesusi, dosa tape nung di pasaiba na. Dosa na salpu, dosa sonari, dosa na ng ro. Upan na dok iba na tetelestai nung marujong. Nung saibe. At anong marujong, ima, ibarat na malohita manor si tuhoron, walong tagarar iba na, adong masongon bukti tajalo, ng tagarar utang tay, ng tagarar na tatuhuri. Jadi, molo petabuan barang tay sa saratok ko, sugari pedong halap manukun, molidok ka panatatakoi, wala tapaturo bukti na tohoro tutu. Barangon, nung be marujong, nung say digarar. Ilo damang dainang na niulaw ni Jesus. Ima ulaw na sumurong. Napasayahon sa luhut na di dosa at kapradosa. Napatulungan mo siya na ni Jesus ima Jesus mangalehon silehon-lehon na sudinggan. Ahaman na nilehon na damang dainang dilehod do tuhita hanguluan sa liling-nililing na. Dilehod do ngulu na tuhita. Hita nang matahian ala ni dosa, ala dilihan Diyos singulu na to hita. Asa mangulu hita, rodi sa liling-nililing na rapon iba na. Di hita,
naholo perseya tu ibana. Napapat temu se gabe Jesusi matong ale-ale na sumurung. Ale-ale na sumurung na sohiabe manariku kita. Tu dia pelau jal mana perseya laus adong do Yesus di ibana. Ay ibana lu gabe Immanuel di hita lapatan na debata namandungan ni hita. Molo behita di jabu Jesusi tong adong di jabu. Molo hita pelau tu gereja Jesusi dohot tu gereja. Isarana mangula behita di ladang tu si behita lao tong Jesusi adong di bagasak kita dohot do tu ladang. Tu suadong benamanera kita se Jesusi hape gabe ale-ale na sumurung tu sudina jolma na persia tribana. Atong alani hape yang ko pamatang ni na persia gabe di guari doi joro ni debata. Manang jabu ni debata. Ay maringanat do ibana dihita sahali rodi saliling ni lelengna. Asa hape marudung maringat Jesusi di rohatta atong tabaw toma nang madapat hanguluan sa liling-liling na ruhita. Dali atong nasujadi behita hamagoan hanguluan sa liling-liling na. Damang dainang odo barita na uli na binaritahon ni si Paulus tuhalak aten. Alanido gabe dohot do si Dionysius, si Damaris, dohot akapigalak na idope, porsetu Jesusi, bijalo Jesusi gabe Tuhan na, laos gabe dihuton halakido, si Paulus, gabe si Panobba de Batanarikos. Isini zamita na paduahon, ima halak na manadda de bata na sitong tarbahessa do manabba de bata na sitong. Halak na manadda de bata na sitong tarbahessa do manabba de bata na sitong. Alay halak na sumanadda de bata na sitong dang tarbayin na manabba de bata na sitong. Ido ala na halak aten tang bodi buto na sida manabba de bata na sitong. Ala na dang ditadda na sida de bata na sitong. Damang dainang sonari pe malolahi tatuluat na asing pe manang diutat tabi pe dudu tabege ede na madokon husombaho Tuhan tangihon aw hata na madok husombaho Tuhan alay buharo tutu nung ngasih tutu itad da Tuhani ima de bata amanat dotu di perbadia molo suritat da de Tuhani nang pemaret de ibana husabaho Tuhan ede soba-sobanai gedang gabe khusus di adopan de bata ede soba-sobanai dang di jalo de bata alahatana madok halak na mandada de bata do boy manobba de bata ni sitong manobba dohot soba-soba ni sitong di Yohanes 4 ayat 24 idokon todi do anggo de bata asa akan martangiyang tu ibana patut martangiyang di bawah todi dohot hasitongan. Wasuritat dah hape debatan sitong buhama benun ni ibana mano pa debata marhite todi dohot hasitongan. Soban ni ibana do debatai alay dohot soba-soba nasala. Dari sudah na soba-soba nasala dang hucusi di adopan ni debata. Napatuluhon sinjamita napatuluhon ima holan na manadda jalan natin ada ni debatado madapot hanguluan sa liling na. Malusuritat da debatan situngi dang tupa dapat ibana hanguluan sa liling na. Ragu dang luta begi rung atamad dokon molo nilian bantuan tu nama pitung tu napakpang
pasti do gabe berjutuhan itu hitan di narohana. Lumba di kota-kota di si pangopat baru taberengi. Gudang di bandi si takar-takar jadi tabereng do olo gabe go. Ala halaki beranggapan malu gudang di liak kebeng tu nama pitung gabe di sesa jejusidu sana. Alihatan itu hata nama dokor dak songoni. Holan nama nadda jalan hati nadda di debatan sitongi. Holan ido nama dapat hangoluan saliling nililing na. Di Yohanes 10 ayat 3 mandok nama nadaho ale debata. Nama nadaho ale debata na sasadai na sitongi doho Jesus Kristus na sinurumi ido hangoluan saliling ni liling na. Jadi mau lope gudang jol mamertonggo manang martanginyang mana mangalualu dok tu debata HP tang ditadai bana debata na tikos ima debata sitolusada jala tang marhite-hite Jesus dang natama jala tung naso dapat ni halaki do hangoluan saliling ni liling na. Damang dainang jujut taboto halak madokon gudang do dalan turo maninna jala tohoro tutu bosan Indonesia bosan Singapura bosan Malaysia markapal laut pena bodo sahat jol maturom mar helikopter pe bodo sahat halak turom manang naik pesawat Garuda pe bodo halak sahat turom ale anggo tusurgoi manang anggo lau madapat hanguluan seling-leleng na tuksuadong dalam na asing anggo dang manadda debatan sitong jala dang marhitehon Jesus Kristus na sasadai. Atong hita salut na damang dainang asa matutu lamutang habersyota. Asa unang gabi lomos habersyota. Debatatay debata aman odoto di berbadia satikos na mangulu ido debata na sitong ido si sobauta tuksuarong na asing. Atong songon panipuli dihita damang dainang tajahama songon panipulina Pak Leo tajahama songon panipulina sada tung di hagi yo debatado manobba debata sileban asa unang berong dihita manobba sileban si patata hay maluta bereng lahi tatu huta-huta lado marminggu ibana ala si pata nang peringgas marminggu ibana tikimasa pian non lapanin si patado halak akadatu mandok asa gabi-gabian na niulam bain may taktata tuhaw manyi tonggohon ma tuhaw na balgenin na sunar beda mang dainang boy de bebati takasongoni boy de batabereng isaran arupani na mga toy akato dini na mate manang mabain akapisang manang lapet tuhaw na balga tubatu na balga manang tuhaw ma manang tutobak HP nung nga niyan olo terdaftar di hurian itu hatta jala nung nga digarar betutu guguna pola manuwa sa pagkakumon alay terlibat tuwaka panubang tuwaka halak na liban. Lubis yan itahe tong dapay malam mangarat to si patata bereng olo de perong ruas madokon manang na tua-tua borohat maho mamang tapa borohat maho marhiti tangian alay damang adong songonon. Song padokon niya putan na jolo. Asa pakat mahotang tu dia ho mangkat tu si mahodapotan. O alay amang. Aso nang mahua ho. Ador samarat to biho tulot nasing jolo ta jo mahalak na malo ninna. Dungi di jo mahalak na hoto manang datu.
Di bahan masa ada batal na geleng, manang songon batal ni bagudung, di ba di dopet na, dungi di dokema, pakat hotang, di sima katho, di sima hodapotan ninna. Jala musa di dok may si, manang gaberjahon ayat isian alkitab di dokon, ay dok tuhat tayo do, marbisuk mahusong nulok, marrohana brisong darapati ninna do, dah salah iya mang, alay sotung dilakay da, mau lelakayan nung amang taranti do. Jadi mau maridi biho, gatuk ko namang da, sotung hunalakan ninna. Adol may song na pena, ima akajamita bergagap, jalak kadebata sileban, tung nasujari do, madapat hanguluan sa liling-liling na. Napaduahon. Panipuli napaduahon, holan halak na manada debatan sitong, holan ido, tarbahesa, manokba, debatan sitong. So natarsurat di Yohanes 4 ayat 24. Panipuli na patuluhon, ima, holan halak na mananda debatan sitong do, madapot hanguluan na sa leleng ni leleng na. Usaha salinay, alay, na manadaho debatan na sa saday, na situngi, doho Jesus Kristus na sinurum, ido hanguluan na sa leleng ni leleng na. Atong damang dainang, tatanda matong Jesusi, jala, tatanda matong debata ama, doho tod di berbadia. Malodung tatanda ibana, mian ibana di rohatta, laos marhita ibana do, margugu hita, patade sanatan ni debata, tuwaka jolmana asik pena. Nang penong disadatiki di pangahumani, gudang do jolma rotu Yesus mandokon Tuhan, Tuhan. Tikingoluku, nung atong gudang hami marjamita marhita tiguarmu. Gudang do hami manangya ko jolma, mga sahon ko ni Jesus. Hami pe Tuhan mangulahon-ulahon nami, marhita ko ni Jesus. Ala tikiian non, Jesus mandokon, pe, daw mahamu saluhut na hamu akka berjahat. Satikos na mangulu, indada hiyado pe nahutad dahamu. Dungi, isapak ko nasida, waka inganan nahuding, disima nasida tumatangis. Damang dainang, mertua mahita, molodung tatada, jalata sobba debata nasitong, ima debata ama, anak dohtor di berbadia. Jalahita, nang manada debata ama, anak dohtor di berbadia, atong, tabaritahom matong baritai, ay barita na din gadui. Ido huwaso na debata, nabuy paluahon salut na jolma perdosa, siyan akadosana. Asa tunggurang jolma malua sa dosa, songon hita, nang malua sa dosa. Asa tunggurang jolma dapat hangulo sa liling na, songon hita, nang madapat hanguluan sa liling na. Amen. Martangyang mahita. Mauliate diho ali debata nami, siya lanong nga takasubuto hamili Tuhan marihiti hatami, ima, holan jolma na tumada debata ama, anak dohto di berbadia do hape, nabuhi dapat hanguluan sa liling na. Alanong nga ho, ali debata ama, manongos anak mo na sa saday man Jesus, asa marhita iba na utadahami ho, jala salut na hami na persya, tu Jesusi, dangpe Tuhan ho na uhum, alay dapat hanguluan sa liling ni liling na. O alay debata nami, dang ala ni gugu nami hape, dang ala ni burju nami, dang hape ya ala ni namang lohopatik kami, daong. Alay holan asido tolong ni roham, doot marhita bersya nami tu Jesus, ido hape mabain hami, malua siyan hajato ni, malua siya dosay, jala madapot, hanguluan sa liling na. Atong alituhan nami, nung nga saya na pasom pasahaton hatami, sa pamaili Tuhan, tugan peruhan nami be, todim todo berbadia, ima na paturakon, mangalapati sa luhut na tugan peruhan nami, asa tung margugu hami Tuhan, patariasan hatami,
tu salhutna kadongan nami pe dilet pertibion. Mulai temadiho ali debatan nami sialan aku bagi hami hatami. Di bagasan Kristus Yesus maratang yang hami tuho. Amin. Amin. Mauliate tutu dia mata parjamita nami. Nunga takas tutu hatani Tuhani marsaringar di tonga-tongata amang inang. Alai mungkin adong dope suku-sukun na solo di rohatta. Boy man no sukunot tay amang inang dung sidung margobbar mazohita. Uju so masuk tu sesi tanya jawab. Ipasatami tu inang cakra boru marbun asa margobbar mazohita. Melihat amang Simanjuntak amang inang na inar honongan asa margobbar hita dibuka majo video kamera na arong di handphone manang di laptop video ni amang inang asa bubuak ma gebar na siya non bulian bubay ma aba-aba ale unang lupa mabain love na sa honod dah narara. Oke, hitung 1, 2, 3. Smile. Oke, sada naik. 1, 2, terus senyum. Oke, mau lihat kupasa manusia itu amang Simanjuntak. Jadi amang inang molo adong do suku-suku na si pasahaton muna. Boy masurat to kamu di kolom komentar na adong di ruang jumon. Jala upasaha ma tua mata evangelis Tigor Tobing na laho gabe moderator ditanya jawab bornginon. Pinasaha ma tuang Tobing. Mulate amang. Mulate bunga di pasat amang B lau sebagai moderator lau menjawab akasude pertanyaan-pertanyaan nih. Jadi adong dison amang parjamitan nami suku-sukun na adong nakaningan masuk melalui WA. Tidak do songonon. Mananda jala manomba debata nasitongi. Ale molo itaboto do amang itaboto mulai dana kita pasti do ipaju juju aka na tua tado hita margareja asamananda tuhatai. Songo dia do amang namananda debatai natiko si amang. Tapi hita nunga dipajuju hita samuna tagelek kita mananda Tuhan Yesus. Ima suku-suku amang. Baik. Noli jangan adengkan tu amang moderator nama nukun. Naboy pas hatun tu hami suku-suku ni jadi tu damang dainang nama nukun mulai berjolo dihamu. Suku-suku nama sedenggan bohado tutu nama nada debat. Damang dainang songon Yesus nama dokon tarida do sian perkena. Nang songon ni dotong jol manong manada debatan nasitong laus tarida do sian perbuena. Molodo ibana nong manada jalaman pada debatan nasitong pagkatayon na pe tong denggan sitong pangalahaw na pe tong sitong jalamuse ngulu na pe tong pasangapon debatan na sitong. Jadi nang pekudang jol madokko ditangyang na persia di debata jahuba debatan itu mapalangi dohtano ninna persia di Jesus Kristus persia itu diperbaiki ninna HP malo taberin do diperbuai di ngoluna dang do diperbuai hon ipe dang na tumada debatan atikos dope ibana. Jadi atikos na dari do haus kan perbuena jol mana tumada debata jalan namano pa debatan sitong ngoluna pe toktong do ikon pasangapon debata na sitong mangulaw na holong dohot holong na sitong ima holong na so maperbuat mau lihat Ola ate amang jawaban na nunga di leon
Tu pertanyaan pertama. Napa dua namang adong museng songon idok-dok nunga ditada debatai nunga ita tada debatai. Jadi ngadiboto keselamatan nih. Songon dia do asahot dohonon ima jaminan keselamatan nih dihita. Ima suku-suku napa duahun amang. Baik. Molate. Molate di damang dainang molodung do di dokon nung abe ditadda de bandar sitong jala nung di jalo be keselamatan manang hangoluan seliling-liling nai suku-suku nakinon bohado asahot hangoluan seliling-liling nai alus na damang dainang tersurat doi di sada Yohanes 5 ayat 10 tolu asa taboto ma ima sudah jol mana persia tu Yesusi dilehon do hangoluan seliling ni lelengna. Jadi dilehon hangoluan seliling ni lelengna. Hata hangoluan seliling ni lelengna dang jadi Muse, dang jadi Mose, dang jadi Muba, dang bui mago. Molodung do dilehon hangoluan seliling lelengna itu hita tiki persia hita manang. Tikidung tubuh hita padua halihon hot do hanguluan seliling-liling na dihita tung no jadi do mago ibana. Pakilalata do boy muba-huba. Ra adong do halak madokon gabe molo madabu jol matu dosa di dok rohana gabe mago haluan nai. Alang gujay sumadok kodak songoni. Sudah jol ma naung gabe anak ni debata nang majalo hanguluan seliling-liling nai dang hea muba, dang hea mose, dang hea mago, hanguluan seliling nililing nai. Hot do hanguluan seliling nai, rodi seliling nililing na. Alin ang pisong ni, aladong do kadongat tong dison, idorohaku, boira, ditabay akadamang dohod dainang. Maulate. Dulu suaranya Pak Tigor. Suaranya Pak Tigor. Suaranya Pak Tigor. Mic-nya. Mic-nya Pak Tigor. Iya, di unmute dulu. Ya. Molarong dope inang amang suku-sukun bodo langsung suku-sukun ini dipasat ala inang amang tu parjamita. Adong masuk amang suku Ramung di kolom komentar. Napatulun songo dia do amang asagabe las malua sian tondi opung na parjolo na sian mangihut jot sairotu parnipion jala sering pajupang ala didokna tua-tua na dipilit opuido ina gabe asadaranna. Artina sairo parnipion di ingoluna. Dari amang tanggapan amang. Mau lihat damang dainang namanukut di patuluhon tung masay suku-suku dari ngasih tutu matutuon. Nang penong nong patorang bodo tong akka amang dot dainang dison na boy totong manabay. Alay songonon. Asa tabo tu tekas molo pe hita marnipi ro opungta ro mata ro inang nama tuatta manang bapak leluhur tape satikos na mangolu dang tod dini damang dang tod dini dainang dang tod dini putta naroy alai tod di jahut manang tod dini hudar doi asa tabo to ma yang guzolma molo mate bebana holan dua doi ngananna Jol mana tu madda nang persia di Yesusi. Jadi mulak do bata di Firdaus. Manang di abingan ni Abraham doi. Alai molotov dinya ka jol mana hudar na seperti itu Yesusi.
ima dirura hasusan. Jadi dang nagabe tod dini jol mana matei nagabe ro tu hita melomar nipi hita. Jadi tod dini haudar manang akabe gudoi begu pangelayela begu ladang ima tulisi perdohot anggota mana idonaro tu pernipiotta. Dala manipu do halaki songon hatan itu hatan naman dokon yanggo begui ima pergabus jala amani saluhutna pergabus nama pergabus do ibana rotu pernipiotta asa tasobba ibana alani damang dainang suku-suku na kinong bohado asa bui hita lepasiani ikut do hita rotu Jesus songon edeta nama dokon Roma tu Jesus Roma tutu bagi hatana jakko berju roh tu Jesus tajakon hatanai perseha tu Jesus tajalo Jesus kebetua di hita mian mato dine di hita maludung mian to dini debata di hita mato di perbadia ta amet to mahatani tuani nama dokon ai adul gumogo do to dini debata ima to di perbadia na adong dina perseha asa kato dini na hodar na adong di pertibio Jesoni do damang dainang ikon tatinggal hot do sudinai manang ikon malua do tasiani jalatari hot hita to debata asa to ditta gabesada do hot to di perbadia lapatan narupani molo pe hita urang gugo tajupai pendetata tajupai perhangrita tajupai pangulani huria na betul-betul boy paluahon mari hita tangiang guarna doa pelepasan manang tangiang paluahon unang may hita katopot amang padita inang padita amang perhangir asa tangyak kita asa dipato orang hatani dibata tu hita asa malua hita sian ihot ni akabing songani madamang dainang jalaboy ditabay damang muse aron dison amang pimpinan nami amang pendeta Thomas dohot inang disde dot amang lekson dot inang cakra dot akanasing dope mau lihat mohon maaf Pak Lekson, bisa nggak saya bisa memberikan masukan sedikit Pak? Iya, silakan. Saya juga kalau diizinkan mohon izin untuk kasih masukan juga Bapak Ibu. Iya, bergantian ya Mang ya. Baik Pak, baik. Siapa duluan Pak? Isi Perjolo. Kalau boleh Pak, mohon maaf kalau boleh saya duluan karena sebentar lagi ada pelayanan juga, jadi mohon maaf kalau boleh saya Pak, mohon maaf. Izin ya Pak. Silakan Pak. Oke baik. Maulah di suku-suku ni amang hamba Tuhan king lupawi sewarna. Nah, dua hal na nagspasa aku na perjolo songo dia do manada debata na situngi. Nah, alusna na boy pasat kami amang na perjol sehali saluhut bangsa do mengaku menanda Tuhan saluhut parugamo do mengaku merdebata. Nah, alai dihita hal Kristen sudah merupakan kunci asadang adong nasahat tuamai yang goso marhitiau nina Tuhan Yesus atau kunci manang rahasia asabu tadota debata nasitungi ikut johita perjolo mana da Yesus macaku Yesus di bagasan nguluta asa tubuh hita padua lihon manang lahir baru dungi didiami manang digohito di perbadia mahita marhitai mahita boy manada debata nasitungi na paduahon molo ro aka na mengaku aka sahaya di kuputa manang begun yo puta na boh pasat kami amang na perjolo menurut Bibel na tahap persiai dan arong perdomuan ni na tiur dohot na hulum dan arong perdomuan ni na mate dohot na mangulu atong molodong halak na mangaku opung tadoi begun opung tadoi so dia do alista. Nah, dua hal molo nang mate halak dua ma ingananna molo nang mate halak di bagasa Kristus Yesus tu paradiso mai manang tu pangkuan Abraham alai molo halak na mati di bagasan dosana di Seol mai manang di Hades. Jadi dang gentayangan dang boy keluar masuk
Oma kunci rahasiana. Jadi mau ngamati punta, mau mati di bagasa Kristus, tu paradiso mai, mau mati di bagasa dosana, isyo mai. Jalan dan bui keluar masuk. Atau mau naruh kalak, na mengaku, punta di HP punta ngamate, jelas begu pajauh-jauh doi. Mau lihat puji Tuhan, ia menebuh pasal kami, mohon undur karena akan pelayanan juga. Mau lihat Jadi adong museng Iya. masukan amang, molodang adong museng ison Adong pertanyaan makingan naing si pasahaton ni amang Amang Pandita Saragi. Ya. Silakan amang. silakan amang, silakan. Mau lihat Pak Lekson sebentutak. Mau lihat di Amang Pandita Manalu. Lihat Bapak. Mau lihat Bapak. di bahan Gelfayondo sada wadah di Tanuaeng lau membahas taringut tu manoba debata nasi tongi mananda debata. Jadi memang nunga bagas nakini di patorang amang taringut tu topik nakini alai perlu dotong tabuat mulani napinata dahon ni debata dirina tu si Musa na di tano parhatobadan do pelaki ise do guarmu ninna. Ise do guarmu. Rode bata aku adalah aku. Tarsongoni marupani. Alapatanna dang marmula dang marujung. Artinya kekal. Yang sudah ada dan yang sudah ada sampai selama-lamanya. Tarsongoni ma taringot perjolo sahali taringot tu debata na sasadai. Na paduahon di padan baru dimulanai nungadong hatai dina. Jala di bagasan hatai doau. Jala doau menjadi hosalu na tarsongoni marupani hira-hira. Artinya debata doh Yesus nunga adong. Nang tol di porbadia nunga adong andorang suadong portibio. Nah, penandaun mai termasuk di hita so manabay na do niya Amang Pandita Manalu. Nah kini, alay di praktek na sehari-hari di Tuhan Yesus di kata ni debata ba songon parohoni Kristus Yesus mahamu. Tersongoni marupani songon parohoni Kristus Yesus maparohomu. Tersongoni marupani parbueni haporsioni di kahalak naman ada debata. Tabana muse di Galatia 5 ayat 22 dan seterusnya. Na paduahon, taringot tu naoloro tu parnipian do nakakesurupan, on pengalaman pelayanan nami don amang, kebetulan Pak Lekson juga pernah sama-sama melayani dengan kami di Paralilitan. Jadi memang gudang do na layani kami jol mana kesurupan. Baik mahasiswa teoloh, baik akar ruas. Alai pada umumnya, bahasa boi kesurupan, bahasa boi nasida di gosa-gosa si polisi, bahasa boi nasida di obok-obok si polisi. Pengalaman nami perjolo, molo seorang tua na terikat di bagasan huaso haholomon, imana sendiri. Nah dong keterikatan di kuasa-kuasa kegelapan di antara orang tua dot imana umbahena jot-jot ro mungkin tu parnipian mungkin langsung melalui nata boto praktek-praktek na kesurupan ini. Jadi basongoni mana masa dihami jot-jot huadopi hami di pelayanan. Butima, mau lihat Mulati Bapak. Mulati matutu amang. Mungkin mana baik otik kita mana baik teh amang Lekson. Silakan. Terbaik otik nai. So mana baik nani dokon ni amang Pandita nakingan. Molo songon nani dokon ya aku adalah aku. Molo songon ni do ibana songon si Musa. Dang bui jolma berhubungan dokot aku adalah aku. Dang bui langsung. Alani
kekudusan ni Tuhan on. Allah itu kudus. Jala jolma ngamar dosa. Dang boy baharu si Musa dang boy tanggahon kasut minina. Ai nabadia do nanek si dalanan mo. Jala dang boy jolma ro hola si Musa do. Ala hola si Musa do di jo. Jadi molo soni do parrona tu portivion. Badang tong kita badang boy marhubungan. Dang boy ada mana ba? Jadi molo di halak Batak magdokon opung mula jadi nabulun. So nari dokon si Paulus tu halak Athena, kalian menyembah ada tulisan, ada surat kepada Allah yang tidak dikenal. Jadi opung mula jadi nabulun sarupa mai dot halak Athena tu debatana sotinada. Nasotinada nauma nanaing si boto honoto asagabi ditadda. Asagabi tadda Roma ibana gabi jolma do hatai nina. So na dok kan yang ngapat ditanaking. Di gabi jolma do hatai. Gabi itong gabi jolma do ro Tuhani tu portivion alanga dosa jolma. Alani dosa ba sudah jolmaon ipokona hukum. Hape dia debata nang lomorohana kona hukum nang dosa dape. Nang di halomo nang dosa dape mago. Sianna ni tinok panay macay holong rohana dina tinok panay. Hidupan na gabi jolma ibana. Gabi jolma ibana ima Tuhan Yesus. Jadi di bagasan Tuhan Yesus do kita manoba debata nasitong. Anggo debata mula jadi nabulon data tadi. Ise do mula jadi nabulon lagi maksud to. Molo tapagat jangi macai gejang. Alai tapajepek ma. Jadi gabi Tuhan di bagasan Tuhan Yesus tatadama boy mahita madokon mau liate ma Tuhan. Holan di bagasan Tuhan Yesus no kita manoba debatana sito. Di luar ni Tuhan Yesus yang binoto itu firman kata ni Tuhan itu di Galatia ada ditulis. Galatia tuh kita sebenarnya dang dohot. Alai gabe parsi dohot di bagasan Tuhan Yesus. Aladang halak Yahudi tadang bangsa di Batak. Alai gabe terpilih kita di bagasan Tuhan Yesus. Jadi bohado manoba debatana sitong di bagasan Tuhan Yesus. Kita manoba debatana sitong. Tajalo ma Tuhan Yesus birohatta. Unang behita mololaw mar pesta jololaw tu kamar. Ayarong ko besoni di huta hubigi. Dibuat jo dibain di inganan. Dibain uluna, dibain ihurna, dibain sude, dilengkapi sude. Dibain lapet, dibain sigaret, dibain kopi, dibain tes manis. Dibuat jo tu kamar. Bidok ma opung. Nyado de sisa halo mohon ni rohami neng marpesta mahami jolo di paima satu ngajom baru peboy si mangan si panganon ontu de batana sutinade do bangasa rupa hita do Atenai tu de batana sutinade iseon o mana king naro parnipir jadi on akka hasipele bigun na jolo do pio. Jadi molodung manopana si tok kita datang Tuhan Yesus tajalo Tuhan Yesus di bagasan rohata gabe Tuhan jala si palua berarti sudah di luar ni Tuhan Yesus di kota bolokon di bagasan. Jadi tu amang manangai inang naking na manukun taringot tunaro tu parnipioni perlu do amang inang kamu martangi yang dohot sahalak
naposoni Tuhan, memutuskan. Ini harus diputuskan. Jadi molo adong sonai lokon yang mangpadita naking, adong keterlibatan bikincang manangah kita langsung. Jadi harus ada sila carus dung haruar Lazarus keluarlah. Lu keluar ibana Tuhan Yesus bilang buka kain kapan. Jadi abang halak nama ngulu di luar membuka kain kapan. Jadi godang gohala ngani tanda Tuhan Yesus alai terikat. Jadi harus ada hamba Tuhan nama ngulu haprosiana membuka kain kapanon asa gabe dengan lepas sudah kuasa kegelapan. Jadi kita halap batak harus kita lepaskan ini. Ikon maluano hita sian todini namate. Dangadong hubungan ni namangulu dohok namate. Molo neng marpesta ma. Dan jolo buana tukamaron. Karung be hubungan ni namangulu dohok namate. Langsung saja Tuhan Yesus molete di pesta kami. Menengat kami Tuhan. Saya. Tidak manoba. Jol manasitong. Jadi tu damang dainang naki na adong mardipinipi silakan mencari hamba Tuhan untuk berdoa melepaskan itu dalam nama Tuhan Yesus. Moliate. Beate mainang sudah masukan. Jadi arong museng dison amang parjamita nami ima sukun sian risto naibaho songonon ma didok dihita halak batak ay tunggurang situtu do akka paradaton ima adat ni halak batak tubu maradat mangoli maradat lastung namate pe maradat susukun nami ay tarsongon ahama ada batak na sitong di adopi hita nasitong adat nasitong naboy hita adopi atarsoni masuk sukun na amang parjamita nami. Mau lihat tema di amang nama nukun tung macai sukun na dengan situtu. Ima nama nukut taringot songo dia ma adat batak natikos. Alu tsunami amang sudi adat bataki molo marpardomu do tuhatani debata manang dang maralo tuhatani debata adat nati kosui jalan dari gadui ale perlu taboto tong do gudang adat nasala manang namangalo tuhatani debata isarana rupani tabat tudos-tudosna satu sonari budi petabereng jolma mangalian ulos didok on mahela gabe ulus di todim asalas marot roham todim dohot hawali baru manopi anak maun manopi baru ponang mahamu sohari beribuan ninna adat si songonong tang tajalo songoni jala tang natikosi molo dokon ulusi gabe ulus ni todi ale molo ulusi do dibandi ulocon songon suatu hadiah manang penghargaan manang dalam mangido tu debatatang yang dari ke situ tuh jadi dang adong nasala diulusi alai molohita mabaen hasalahun marhita ulusi gabe termasuk mai dohot adat nasala alani dohot itu jilefai marhita pimpinan nami di son adong Bapak Pendeta Thomas toktong dohami mabaen seminar ima patorakon adat natikos diha Kristenon asangapon hagabeon hamuram dibereng sian bibel manang sian hatan itu hatta molo pada mangdaina ngarong siol di rohamuna muse roham itu garjata bersedia do pimpinan nami amang Pendeta Thomas sonari nasi di adong do dison jala muse la sopas hatami ma ditabai amang pendeta nami pimpinan nami amang Pendeta Thomas mau lihat Leate amang padita manalu horas madita salutna
taringot tu paradaton asa tarboto asa taboto sada prinsip songonon ai sudedo adat ni jolma dak kolan Batak sudedo adat ni jolma di Portibion manang Batak manang Jawa manang Manado manang Siadia pehita adong adat na mardomu tutuhani adong naso mardomu tutuhani alania so mardomu ala ngabar dosa sudah jolmai. Jadi paradatoni sebetulnya hasil ciptaan di manusia jolmai asabui mengatur angoluan na di Portibion ima adat. Ala nga madabu jolmai tu dosai gabe tercemar ma paradaton ni nakka jolmai. Sebagai contoh naking taringot tu ulos na parjolo ala sorodope akristenani aras ala sorodope injili adong maulaon nasalah taringot tu ulosi alai molo taringot tu ulosi denggando ulosi sebagai simbol holong dihita ganuk Batak alai ahana salah disi nasalah disi contohna molo ulosi sebagai sumber berkat nasalah. Nah paduahon adong go prinsip ni halak Batak na denggan misalna dalihan na tulu sabutullah denggan do prinsipi soba marhula-hula na anak mardonga tubu elek marburu ale ahana salah disi molo na salah disi molo taat tusi sobai molo sobai ta artihon sebagai soba songon hita marsoba tu debata salah alai molo taat tusi hata soba disi pasangapon na tua-tuata pasangapon hula-hulata dengan alai dang sama posisi ni hula-hula dot Tuhani dikijang ni Tuhan dikijang ni hula-hula do Tuhani. Amin. Jadi tiki madok kita soba marhula-hula sabutullah lapatan nai ima ikon tapasangap mana tuat-tuata tapasangap mahula-hula tasongon si Abraham tiki pasangapon hula-hulana orang tua ni si Ribka orang tua ni si Ribka Baleon sinamot songon si Jakub pasangapon si Laban molo si Jakubon si matuana si Laban marga si Laban itu ni si Ribka tiki naing mangalap si Rahel dipasangap karejo imana 7 tahun. Nah jadi sebetulnya molo taparwahon adong ma disude paradaton adong namardomu adong nasomardomuon ikon tapature ikon koparku atani debata. Nah adong si tabok ku taringot tunaking tema ni kota sadarion. Nah parjolo songod dia dohita bui manadda debatai songod dia di zaman ni Padan Narobi perjanjian lama debata patadahon dirina songod naking hata ni amang patita saragi debata patadahon dirina marhite panurirangna ima na terkenal si Musa alai di Padan Nabaru debata patadahon dirina marhite hatani debata adong madua hatani debata na parjolo ima hatani debata na mangolu na paduahon hatani debata na tersurat isema hatani debata na mangulon ima Yesus hatani debata na mangulu songon hatani si Yohanes sada ayat sada Yesus ido hatai ima hata na mangulu ahado hata na tersurati ima na tersurat di Bibel ima hatani debata na tersurat kita hola bui manada debata molo parjolo tajakon Jesusi ima hata na mangului dan bui hita manada debata marhite hata na tersurati molo dan tajakon hata na mangului. Nah, omba prinsipna hata ni debata na mangului ma na patadahon debata amai. Tungoni bui ta mangatusihi marhite ata
natar surat ima bibir. Masa kamu se moderator, mau lihat emang? Gue udah mana bay otik ngai. Mana bay ada nakingani alana di dokon adong masuk kusuk naking nama Tarbidi pe adat inna, Malua pe adat. Jadi molo Tarbidi, Malua tergantung hita 2 tahun yamang. Tergantung pana daud tadi. Alana Tarbidi on dohok Malua okan ulau ni parhuriau don. Baunang olo hita tabain adat di sini. Jadi hita doi. Alana au kulahon tu soni kami na tua nami mulai sian na jolo takya meradet kami molo Tarbidi molo Tubu molo Malua alana ulaon parkuriau de au pe soni do tak pula kone tergantung kita deh ahap bau nangolo kita banak pe di lokok kala misalnya sobi utai da adat sonon ninna adong go ditiki nama rada. Marpesta. Nama sehari marpesta baru ku baik 2 adat. Nah, jadi molo tergantung kita pada daud tak di debat nasi tongi. Molo dung nang tak jalo Tuhan Yesus di bagasa rohata sonari lok penyamang padita tomos lakiani lam tetap dama debat nasi tong marhite hata ima bibel siani molodung taboto bau nang olo hitam Tarbidi anak kota bau nang olo kita tabain adat bolonan tajo mangan kolam mangasa jo moleate ibadah tabain pertanian saya unang olo kita dibain adat molo Malua pe anak kota soni tong molo nang jowota ka hula-hula ta kolam mangan moleate ngama Malua beremuna moleate maresmi roha baik kamu hatai angka si paingo do bayano. Bau nak tabain adat. Unang tajalo ulus. Unang tabain marsi panganon. Jadi kita doi. Jadi tergantung kita doi amat. Tergantung pana daud tak di songon bagas ni pana daud tak di Tuhani soni mahita unang tabain. Jadi kita doi. Ale molo nang marpesta tu anak kota batabain. Awe hu bain 2 adat ni buruk. Marpesta do ringgan. Kubain dulus. Nah, serenai. Nuaing molo marpesta halak, molo neng mangalian dulus tu helana ditortor. Au dang lo moro hak pison. Alana gebe hira hebatia luluson. Songon nai dok penyamang pendita Thomas nakingani gebe hira nama buah pasu-pasu ulus helau. Dipator-tor homau. Dibuat ditapak, ditalap, ditortor-torhon, dibuat tusan, dibuat ulang taulahon ya mak. Bah holan budaya ni halak batak badilian ulus tu helana. Au pisoni do, dikinang leng mangalian ulus tu helaku. Hudok pemangarede, haleluya. Irede. Hudok kepar musik bainede, haleluya. Jalamarede do, haleluya. Ini dekku. Bikin apa sahoton ulo sautu helak. Ini dekku. Jadi holan budak kemang on budaya ni halak Batak pun. Odo mau terdana Batak, adong ulus Batak, oma budaya anak. Cara nama ngalean sonon, bahu bae putih. Jadi dang gabelas hebatian uluson. Unang besoni kita tuh. Jadi molodung bagas pada daud tadi di Tuhani lamago alai dang bagai bidang meradet kita tong do alana sonai dok penyamang padita Thomas nakingani dalihan na tului macedeng gatui masih pasang apa dipasang wado tulang wado amang apa nga diboton yan sedia sinamot alai dipasang dinggat tui demokrasi. Orang Batak demokrasi luar biasa. Dinggan tuh. Alai nasu dinggan molo lagi mengikuti seminar bang. Kontini namate. Ima tabana mau lihat ya. Molate inang. Pasukan ama di pasat inang waka
Dongan. Halo Pak Tobing. Iya Mang, iya Mang. Halo Pak Tobing. Iya. Bisa saya memberikan masukan Pak Tobing? Masukan. Saya persilakan Mang, saya persilakan. Ya Pak Alex, saran saja Pak. Begini Pak, sentuhan dengan adat istiadat orang Batak setiap hari. Seperti yang dikatakan Ibu tadi, anak yang dibaptis pun dibikin adanya, yang Malua juga dibikin adanya, yang pesta perkawinan juga dibikin adanya, sampai yang mati pun dibikin adanya. Nah, ada firman Tuhan mengatakan begini Pak dalam 1 Korintus 10 itu kan, makan atau minum kamu atau apapun yang kamu lakukan, lakukanlah itu untuk kemuliaan Tuhan. Jadi apa saja pun yang kita lakukan, apakah adat, kalau memang itu untuk kemuliaan bagi nama Tuhan, saya pikir itu tidak salah. Ya, tapi kalau sempat tadi dikatakan ulus tondi, ya itu memang kita harus tolak. Apalagi boras sipirni tondi. Pak Tobing pernah dengar itu, boras sipirni tondi? Ya. Supaya semua songgot-songgot, semua rasa takut lari. Kan begitu kan? Wah, kalau bisa dibikin boras sipirni tondi Pak. Kok enggak, kalau supaya menghilangkan rasa takut, dia dibikin aja satu kali terus ke kepalanya itu kan. Hal-hal seperti itu. Karena kami terus bergumul dengan budaya-budaya Batak Pak. Karena kami tinggal di Bunapasogit. Jadi itu saja. Cuman beberapa kali saya diundang untuk khotbah di pesta-pesta adat, itu saya ambil natsnya Pak. Manang mangan, manang minum pehamu, manang aha pediulahamu, termasuk adat, baik kamu mai tahu pasangapon de Batak. Mau lihat deh. Mau latih Amang, masukan nanung ngadi Amang tu akka pendengar hitung atongani jumpon. Jadi adong museng Amang pandita nami suku-sukun ima didok sonon. Sapu-sapu saya songon dia doi Amang. Ya mak atar suku-suku saya mau namang. Sapu-sapuon saya songon dia doi. Amang benar kok. Jadi modal itu Amang dot dainang nama dukun itu saya sapu-sapu. Sebenarnya pertanyaan dang sapu-sapu tapi sapu-sapu. Nah, molodak danak mersahid ibana muratar songkot oleh sipata ibana makitir oleh sipata balik matana digawari doi sapu-sapu. Nah, jadi memang dang sudah jol mana tersongkot songoni gabe siguaran sapu-sapu. Molo menurut dokter memang idokun mai penyakit ayan manang epilepsi. Sarana rupani molo sada jabu manapu terhirup imana debu gabe terganggu pernapasanna idok dokter mai epilepsi ninna. Ada di bibeli arang de dokon penyakit ayan manang sapu-sapui terjemahan ayan memang adong todina hudar. Alai dang nagabe sudie jolma asal songon nama kitribana buti gabe dok ayan belum tentu. Alai memang melodok de bana penyakit sapu-sapu manang na ayan di bibel adong doto dina hudar di bagasani. Jadi ko jolita uji dari mana tong? Toho dari mana penyakit sapu-sapu dalam arti ayan atau epilepsi? Dokter madokun memang epilepsi. Jala gudangan dokter dang persia memang na adong to di nahudar di si. Alai melotabereng do di buku pada baru penyakit ayan mang epilepsi na diguaran nai secara medis na adong do di si to di nahudar. Toni ma alis nami Amang tuhamu namanukun. Kita bayak ka dongan adong do ito cakra adong do muse Amang Pendeta Thomas dot nasing silakan. Ate Amang manalu upatabba maju sautik dasa unang adong salah pengertian na parjulu sebelum taringot tu sakit sapu-sapu nang upa torang majo na taringot tu ada tidak asa sautung adong salah pengertian. Jadi tohodo naking naridok Amang Pandita Saragi
aha na diulat tadi portibion ulamai pasangapon Jesus. Jadi naking inang list de Simanjuntak sebetulnya dang naing pasahaton unang ula ada tidak. Molo inang buru Simanjuntak naking sebetulnya naing pasingot molo tabain ada ti ikon motivasi na hobar tu hatane debata. Amin. Nah, jadi sudena taula marhite adat ikon tabain ni hobar tu Tuhani. Amin. Nah, contohnya naking taringot tu ulos. Sebetulnya dang adong nasala diulosi sebagai simbol holong. Alai na jolo tiki oputta tiki soro dope hakaristononi adong salah konsep. Salah konsep ni oputta na jolo. Mamereng ulosi gabe sumber berkat. Ikon tapaturei. Dang unang bolokon ulosi. Udang setuju adong dongata saha porsyaon dibolokkan ulosi. Mola udang setujui. Dangi dalanna. Nah, jadi ikon songo dia ita patureoni. Contohnya king inang Boru Simanjuntak tiki hita mangaleon ulos hela. Penggandui kan di dia salahna molo di bagasan pikirata ulo somma nama masu-masuho ngasala bi. Alai molo tado Tuhan mama masu-masuho hela on matandana. Molo ikan dengkan. Dong nak salah di si. Jadi sebetulnya dua sisi naing pasingoton sada pesan di Tuhan ni. Bain masude ulaomi na boy di bain. Alai unang gabe sebagai ada, unang sebagai suatu kewajiban dalam pengertian songonon. Adong sipata alak batak mandok songonon. Molo adong pesta dang adong kepengi dang boy diula adati gabe adong perasaan malu. Gabe adong perasaan gabe adang alak batak kau. Kan gabe salah. Tabutullah adati denggan. Unang ita anti tu adat. Alai konta bereng adat nadia do nahobar tu Tuhani. Adat nadia nasohobar. Molo sohobari mana tu Tuhan di Tuhani ikon tapature. Imalapatanna ditransformasi. Songon naking nahudo. Soba mar hula-hula. Molon gabe salah. Molo tasobba hula-hulai. Songot Tuhani kan salah. Ikon tapature. Nape na jolo ata soba na dipakai oputai. Nasonari ikon tapature lapatan soba disi. Dan soba songon tutuhani. Ido kan ikon tapature. Unang tabalokon. Ikon tapature ima ditransformasi. Nah, kedua taringot sahit. Sapu-sapu molo hata Indonesia na. Hata yamang padita. Ayan Pak, ayan. Oke. Taringot tu sahit. Jadi kan adong berbagai penyebab sahiton. Na parjolo penyebab sahit na parjolo ima sahit na alami, kelemahan fisik, molo begadang, tungoni palo jahu karejo, baboi mar sahit, baboi ma flu, batukon, boleh kan wajar. Sian alami. Nah paduahon boy sahiti ro sian psikologis. Ala stres si mana dan bui modum sakit mah. Ima alani stres. Napa tuluhon bui do ala ulaon ni sibolis. Biasa molo hamar datu imana dungoni adong makorbadna babui ma imana marsahit. Nah, jadi molo taringot tu sapu-sapuon adong secara medis si hatorangan na songo dia do jolma na sapu-sapuon. Unang langsung di bagasan terhata alani si bolisi. Unang gabi langsung songoni. Ay adong do penjelasan ni medis taringot tu si adong go. Nah jadi unang langsung ta putuson. Oh nion alani si bolis. Oh nion alani ahdang. Ikon di pareso. Songoni majo. Amang manalu. Oleh Molate memang masukan nang nunga di patorang amang tu seluruh pendengar na adong di Jumon. Jadi molate matu
Posman Sirait masukan gabe kekuatan maun di tongah-tongah ni nguluta. Arong dope na memberi pertanyaan, boleh dope ditanggapi pembicara nami. Mula arong dope pertanyaan langsung, boleh disyukur langsung tu amang Arjamita. Mula dangadong amang inang. Mula dangadong amang asal kulusun nakingani. Jadi sebetulnya bisa sebetulnya dang anti ada tahu hula hodu ada ya marpesta hula hodu ada tiki modding bapakku kubadu ada marpesta itokku marada dohan aleso nah udok pernakingani segala sesuatu yang kaitannya melebihi kepada Allah. Ini yang harus kita buang air pat orang nanti. Segala sesuatu yang melebihi hasapun ni Tuhan, ini yang salah. Songon ulus nanai mangalian tu ulus helan king. Sonari hubereng ngapa hebat tu. Hebat tu ngadong najono dangadong isoni. Ngapa hebat tu dibain. Sangapian ulus helaun. Ini menandakan bahwa masih ada menganggap hulus helaun mabuat pasu-pasu. Nah ini yang jangan kita kerjakan lagi. Unang taulah kumpe. Jadi ya hanya ngasih hulus saja. Manotor boleh dan sebagainya boleh. Hulahut deh. Tetapi unang gabe adati lebih tinggi dari penyembahan kepada Allah. Itu satu. Yang kedua, unang gabe diadati ada kaitannya dengan roh orang mati. Itu saya tegas. Jadi ada dua hal. Saya kerjakan adat, tetapi ada dua hal yang saya perhatikan. Yang pertama, jangan ada kaitan dengan roh orang mati. Yang kedua, jangan adat lebih tinggi daripada masa ngapon di Batak. Ima dua hal. Molate mainang masukan na di leon inang tuaka pendengar di tengah-tengah ni juk tahun. Alana suarong be mangalehon pertanyaan-pertanyaan. Jadi kita bereng majo acara selanjutnya di pamasa GLFI dungian non di pasama tu amang padita amang evangelis Lekson Simangjuta. Kita ida majo na masa na di pamasa GLPI di Bagasan Jumon. Kami bersama tu Pak pengumuman kita. Pengumuman. Maaf, pengumuman setelah lagu, Pak. Baik. Mulai hati matutu tung masai menarik do diskusi taborngino nate. Alana memang gabe polemik do peon di tonga-tonga ni humaliangta. Jadi di hamu amanami do hotinanami somal do tabigi madokon aka raja adat ninna madokon o putta si jolo-jolo tubu martukotto siala guddi. Pinukani akau putta na perjolo. Sai somal dope di doko kalak tapa ihutihu siap pudi. Hape sasitong na niyang naing madohonotta tapa ture sian pudi. Ala nunga robe ha kristeno ni tuhita. Sodang ni barita naul inunga sahat tuhita. Jadi aka hita narong nuaing di Bagasan ruang Jumon naung maboto takas dia do nasitong dia do nasositong taula matutui di ngoluta gabe sodang mahita. Jadi
Amang Lekson, boy utabai sauti Amang Lekson. Silahkan Amang. Jadi kita Amang Daenang molobuyan non tabain sada seminar khusus tentang paradaton asa boita berdiskusi. Jadi sian sude na adong di halak batakon terbagi tolu kelompok taringot tu paradaton. Kelompok na parjolo, kelompok nama jalo sude paradaton dang memikirhon manang sob hobar, manang dang hobar tu hatane di mata. Jadi lapatanna 100% majalo, 100% menerima. Nah kelompok paduahon 100% mangalo tu adat. Jadi pikiran niya kadong tahun sude adat batakon dang hobar betu hatane di mata. Oma kelompok kedua. Nah kelompok patoluhon ima sabutullah mamastio dia dona hobar, dia no naso hobar ikon ditransformasi. Jadi kelompok napatuluodo sabutullah ikon tabangun unang tasegai adat tanah denggani taulau mai alai di bagasan hatani di bata. Kamuliaon matu de bata. Iya prinsipnya sabutullah. Songo dia nasalahi, tapature nasalahi. Taringo turos naking di dia do salahna, dang diulosi salahna, di prinsipna. Jadi ikon ta letakon mauloson, songon na di holong ni rohani Tuhani, gabe simbol holong mai, dang sebagai sumber pasu-pasu. Jadi tatang yakon maadongan non sada seminar, taringo tu paradaton, asa boy hita sebagai Kristen ala Batak, boy man nyoba Tuhani dungoni, boy hita marlas ni roha di adat na hobar tu Tuhani. Amin.